Moni abale ndi alongo okondeka konse kumene tilandiranenso pano pa tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi pa Monday lolemba 3rd July 2023. Mwapadera lero timalemekeza Thomas Mpostoli woyera amenenso anali maritiri. Mawu athu a tsiku la lero, mawu oyamba ndi kalata ya Paulo woyera kwa Aefeso. Aefeso mutu 2 ndime ya 19 kulekeza 22. Uthenga wabwino Yohane 20 ndime ya 24 mpaka 29. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mmodzi mwa ophunzira 12, Tomasi wotchedwa Didimo, sanali pamodzi ndi anzake pamene Yesu adabwera. Tsono ophunzira anzake aja adamuwuza kuti, ife tawaonatu Ambuye. Koma Tomasi adati, ndikapanda kuona mabala a misomali m'manja mwawo ndi kupisa chala changa m'mabala a misomaliwo, ndipo ndikapanda kupisa dzanja langa m'nthiti mwawo, sindingakhulupirire konse. Patapita masiku 3 ophunzira aja analinso m'nyumbamo, ndipo Tomasi anali nawo. Zitseko zinali chikhomere, koma Yesu adadza nayimirira pakati pawo nati, mtendere ukhale nanu. Atatero adawuza Tomasi kuti, ika chala chako apa, ona manja anga. Tambalitsa dzanja lako, ulipise m'nthiti mwangamu. Leka kukayika, uyambepo kukhulupirira. Tomasi adati, Ambuye anga, Mulungu wanga. Yesu adati, kodi wakhulupirira chifukwa wandiona? Ngodala amene amakhulupirira ngakhale sadaone. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Iwe Toma iwe, leka kukayika, Ambuye Yesu waukadi, taona tonse mabala ake. Chabwino, nyengo ya Pasaka, mwa imodzi nyimbo imene timayimba ndi imeneyi, kukhala ngati ndithu kumukumbutsa Tomasi, leka kukayika, Ambuye Yesu waukadi, taona tonse mabala ake. Tanena kale lero ndi chaka cha iyeyu Didimo Thomas Didimo, amene ngodziwika kwambiri ndi nkhani ya kukayika, the doubting Thomas. Ndipo timanenetsa ndithu tikaona anthu amene amakonda kukayika pa zinthu, atomasi awa ndi atomasi. Chabwino, tikuvomera inde gawo limodzi la moyo wa Tomasi kumayambiriroko linali limene lili. Koma timafuna kuti ndi uthenga wabwino wa Yohaneyo umenenso akumutambasula Tomasi, tikumkondwerera lero chaka chake, tiwunikenso mozama, timve kuti Mulungu akutiyankhula chani kudzera mwa iye mwini, mwa mwana wake Ambuye athu Yesu Khristu, komanso mwa Tomasi Mpostoli, mwa Tomasi maritiri. Kukayika kwa Tomasi kuli apo, abale ndi alongo okondeka, tikuyenera kuona mozama gawo lina la moyo wa Tomasi kuti iyetu akukhala olimba mtima kufunsa mwachilungamo, mosadzibisa, kufunsa Ambuye Yesu chimene iyeyo wakuona pansi pa mtima kuti ine apa nsanamepo. Izizi sindizikhulupirira bwinobwino. Tisayiwale ndi Tomasi yemweyo amene tsiku linaso lija Ambuye akunena ndikupita kwa Atate kwakukonzerani malo, iye uja
sindikudziwa kumene mukupitako. Ambuye kuyankhanso, ine ndine njira, choona ndiponso moyo. Tikuona karakita ya Tomasi ya kukayika, koma kukayika kuli apo ndimafuna tionenso this aspect of a courageous person, truthful, honest person. Munthu amene sakubisa kuti sakudziwa. Munthu amene sakubisa kuti ineyo izizi tafotokozani bwinobwino muti njani, zenizeni nziti apa. Ndiye ife ngati ya Khristu alero, mtima wofuna kudziwa zinthu ngofunika. Mtima wakuti ngakhale mkati mwa kupemphera pena pake tajama, diski yajama pena pake apapa ine sindikuona bwino. Ambuye athu Yesu Khristu amene amaona zonse m'mitima mwathu amazindikira ife tikalankhula tikapemphera kuti mwana wangayu nzoonadi sakumvetsa zimene zikunchitikirazi, sakumvetsa chimene chikuchitikachi, ndimuthandize. Choncho mwa Tomasi Mpostoli, Tomasi Didimo, Tomasi Maritiri tikuona nkhani imene ya kulimba mtima, kupemphera mchoonadi, kumuyankhula Mulungu osati ngati mwafunso amwano kapena kumuderera Mulungu mphamvu yake, koma kuyesetsa ndithu kuti modzichepetsa momwemo chimene sitikumvetsa, chimene sitikuchidziwa tifunse, ndipo tikafunsa timalandira yankho loyenerera. Chabwino kwa Tomasi kupatula nkhani ya kulimba mtima ndi kufunsa zoyenera kufunsa, tikuonanso kuti mbali ina naye kukayika kuli apo pali aspect ina kapena gawo lina la moyo wathu limene iye linakhala ngati lamuvutaso pang'ono, nkhani yoyesetsa kulumikizana munthu ndi munthu mnzake, community life. Imafika nthawi inde sitikukana upangeko zinthu zawekha, an individual self. Komanso usangokhala nthawi zonse all the time with your individualism, umbomboka kungopanga zinthu wekha, chifukwa zokhala ngati zamusempha poyamba anzake akumuuza ife taona Ambuye hayi ine ndioneka mwakuti chifukwa chake china choti sanali ndi ndani, sanali ndi anzake. Imakwana atu nthawi tikuyamba mayeso pompano tayamba kale ina kafufolo even university level, imakhalapo nthawi inde uwerenge wekha no problem. Imakhalaponso nthawi group discussions, ma DC mupange ku discuss ndi anzanu kukambirana kodi funso litabwera chonje zikhozokhala bwanji, koma nthawi zonse ufuna kukhala wekha. Ndikumakadzidzimuka tsopano in the examination room kuti anzako kuona kuti ali pa ize palo, iwe nkudabwa kuti wekha thukuta. Unanyogodola anzako, umadzimva ngati iweyo ndiye wanzeru kuposa anzako aja. No room for discussions, no room to be with other people. Tiye tiphunzire kukhala ndi nthawi yopanga zatokha, komanso kukhala ndi nthawi yopanga za anthu ena. Zofunika zimenezo mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuti tisasemphane ndi chinthu china chake cha phindu. Kenakonso mungati kunenera muti pakufunika kukhala balance. Iye Tomasi ngakhale waphonyana kale ndi anzakewa, koma mwayi wapezeka omufunsa Ambuye athu Yesu Khristu, akuloleranso kuchita zimenezo, kuona iyeyo chimene ali, defining oneself in the midst, in the presence of others. Choncho tikuyenera kumpempha Mulungu nzeru nthawi zonse kuti atithandize kuona bwino zinthu, kuona bwino nthawi yokhala ndi anzathu, kuona bwino nthawi yokhala tokha, komanso nthawi yokhala ndi anzathuyo kuona kuti apa ineyo ngakhale ndili ndi anzanga ndisanyenchere, ndilankhule zimene ndikumva mowapatsa ulemu anzangawo osati mwanyogodola ayi. Kenako abale ndi alongo okondeka, kwa Ambuye athu Yesu Khristu amene Tomasi tsopano wazindikira kuti Ambuye anga ndi Mulungu wanga, tikuonanso zazikulu zake za kuuka kwake kwa akufa inde, komanso umulungu wake. Ndi Ambuye Yesu omwe watu amene anthu ena powayankha mafunso awo, mukumbukira bwino za Afarisi Asaduki, amayankha funso ndi funso linzake. Chifukwa chani? Amadziwa kuti awa akungofuna kuwata pa mkamwa, awa akungofuna kufunsa zinthu
pena timanena kuti chinyezi mbafa. Timafunso topanda pake tandale tongofuna kuti wina wake aoneke kuti kandi wopusa, aoneke kuti kangosazindikira. Koma ndi umulungu wawo azindikira kuti Tomasi akufunsa osati nkhani yawo kuti basi iyeyo ampeputsa Ambuye Yesu ayi, koma adziwedi. Ndipo amuuza, mabala anga ndi awa, bwera nazo zala zako kuno, nthiti yanga iyi. Wamuzindikira ndi Mulungu, ndi Ambuye, my Lord and my God. Imakwana nthawi atifunsa zinthu abale athu ena, tisadathamange mwina kuyankha mwaudyo, kuyankha mongokhala ngati mowakhadzula anzathu, tidekhekayi timvetsere. Imakwana nthawi tili ndi knowledge ina ake, ife ansembe anu, atsogoleri a mpingo, ka ena afe ndi ma experts m'mafiludi ena, timazitsata zinthu ena afuna kuzidziwa. Tili ndi nthawi yokhala pansi ndi kugawana nawo nzeru zathu. Tili ndi nthawi yokhala pansi nkugawana nawo nzeru za Mulungu, komanso nzeru za zinthu zina zimene timazidziwa. Ndi chitsanzo chathu Ambuye athu Yesu Khristu kuti si aliyense amene amabwera ndi mafunso kwa ife amene tikuyenera kumunyogodola kapena kusamuyankha. Alipo anthu ambiri amene sakudziwabe za Mulungu. Alipo anthu ambiri amene sakudziwabe zina zake zimene akuyenera kudziwa. Akabwera kwa ifeyo ndi kutifunsa, tiwayankhe modekha, tiwayankhe mowapatsa mtendere, monga akunenera Ambuye Yesu poyamba, mtendere ukhale nanu. Koposaposa abale ndi alongo okondeka, nkhani yayikulu ili apa ndi yakuti ngodala amene akhulupirira ngakhale asadaone. Zimafika zinthu zina ifeyo chifukwa chakuti mwina tilibe physical experience, nkumaona ngati zingatheke izi, zingachitikedi izi, koma Mulungu ndi Mulungu. Chimene chikufunika kwa ife osatopa m'mapemphero athu. Imakwana nthawi imene ife nkukhala pansi manja nkungotere nkumati zoonadi Ambuye yanga ndi Mulungu wanga. Tikakumbukira zina zimene tadutsamo, ngozi tapulumuka mwina, ntchito ija timakanika kuyipeza mwayi wapezeka, ulendo uja timatikazi ukhala bwanji sindiuona bwinobwino mdima apa, mwana uja wasintha ndi wabwino, zinthu zija ndimaona ngati kuti yayi business ija singayende zikuyendanso zikutani, nkumafika poti zoonadi Ambuye yanga ndi Mulungu wanga. Tipemphererane tonse wina ndi nzake mwa uneneri wa Tomasi woyera, amene ngakhale mbali yayikulu amadziwika ndi kuti the doubting Thomas, koma ife tisangogwiritsitsa pa doubting Thomas ayi. Tikumbukire kuti doubting Thomas yu adasandulika nkukhala faithful Thomas. Ndi chifukwa chake wafika poti akulolera kumufera Ambuye athu Yesu Khristu. Adabayidwa ndi mkondo kulolera kumufera Ambuye athu Yesu Khristu kukhala mmaritiri, chifukwa adali ndi mafunso inde, ankakaika inde, koma adafika pokhulupirira ndi kutembenuka mpaka na kumuchitira umboni Ambuye athu Yesu Khristu kukhala mmaritiri. Ifeso tichite chimodzimodzi, timpemphe Mulungu zosowa zathu nthawi zonse ndi chikhulupiriro. Amen. You know